Léif Komerodinnen a Komerode, léif Kolleeginnen a Kolleegen, et war net gelunn virdrun, wou gesot ginn ass, datt bal d'Hallschent vun de Leit an der Vakanz ass. An et ass och net gelunn, wann ee seet, wann ee sech de Sall haut ukuckt a wéi gutt gefëllt deen ass, datt mer, mengen ech, mat ganz vill Freed op dës Campagne kënne kucken, déi ganz intensiv wäert ginn. De Serge huet virdrun et scho gesot, et gëtt e kuerzen, awer duerfir ëmsou méi intensive Wahlkampf, an dëst op, mengen ech, verschiddenen Niveauen. Wéi verschiddener jo wahrscheinlech matkritt hunn, ass uganks dëser Woch tëschent deene Parteien, déi an der Chamber vertruede sinn, bis op eis, e Wahlkampfofkommes ënnerschriwwe ginn. An dat Wahlkampfofkommes hat am Fong zum Zil, datt d'Parteie sech verpflichten, sech u verschiddene Reegelen ze halen a sech materiell ze begrenzen an der Aart a Weis, wéi se kommunizéieren. An do war en ursprünglechen Text, deen am Fong guer net esou schlecht war, deen effektiv e Quantesprong war zu deem, wéi bis elo de Wahlkampf ofgelaf ass, wou nämlech drastung, datt et, datt d'Parteie sech selwer verpflichten, keng bezuelten Annoncen an den audiovisuelle Medien ze maachen, mee just déi vum Staat garantéiert, vum Service Information et Presse garantéierte Plagë benotzen an den audiovisuelle Medien, fir Reklamm ze maachen. Dat war e Fortschrëtt, e wesentlechen, zu deem, wéi et virdrun ofgelaf ass. An nodeems dat bekannt war, huet et genau 3 Deeg gedauert, iert déi Parteien sech eens waren, datt dat awer net giff goen an datt ee misst awer d'Fräiheet vum Medium hunn, wat ee benotze kinnt, a gläichzäiteg och d'Zomm vun deene Suen, déi een investéiere kann, fir bezuelte fir bezuelte Pub'en an den audiovisuelle Medien ze schalten, fir déi weider an d'Lut ze setzen. Dat heescht, d'Fairness vun deem Wahlkampf, d'demokratesch Fairness vun deem Wahlkampf huet genau 3 Deeg gedauert, bis d'Eegenintérêten erëm zum Virschäi komm sinn an dat alles iergendwéi opgehuewe ginn ass an eng Surenchère stattfonnt huet vun de Moyenen, déi awer däerfen applizéiert ginn. Mär hunn dësen Accord doropshin natierlech net ënnerschriwwen, net well mär eis net drun halen, Mee well et egal ass, wa si soen, mär bezuelen net 50.000, mee 75.000 Euro bezuelten Annoncen op rtl, op Radio, op Tëlee, da soe mär, mee dat, da maacht Där dat, maacht Där dat einfach, mär maachen et net, mär hunn d'Moyenen net a mer wëllen et och net maachen. Et kënnt zu enger Materialschluecht. Dat ass ee Resultat vun deem gescheiterten Ofkommes, wat déi 5 Parteien a mär net ënnerschriwwen hunn. Et gëtt eng Materialschluecht. A mär sinn eis bewosst vun Ufank un, datt mär eng Materialschluecht net féiere kënnen, net féiere wëllen an och net féiere wäerten. Mär hunn zwou aner Stäerkten, op déi mer eis opbauen. Déi éischt Stäerkt, dat ass d'Kraaft vun eisen Argumenter. An duerfir hu mer och net ofgewaart, fir bis Neiwahlen ausgeruff gi sinn, fir en Drénglechkeetsprogramm ze entwéckelen. En Drénglechkeetsprogramm, wou mer dat maachen, wou jiddwereen, wou jiddweree Public Relation Manager vun enger Boîte géif soen, dat däerf een op kee Fall maachen, nämlech Texter schreiwen an Texter op Affichen setzen, Argumenter Doranner si mär staark an dat ass dee politeschen Apport, dee mär wëlle bréngen an eiser Campagne. Mär wëllen argumentéieren a wëllen diskutéieren. Den Drénglechkeets. Den Drénglechkeetsprogramm war den Ufank dovunner. Wat elo nokënnt an den nächsten Deeg, dat ass den éischten Entworf vum Wahlprogramm. En Entworf, dee mer wäerte wahrscheinlech a gutt 10 Deeg public maachen an deen da soll während engem Mount public kënnen diskutéiert ginn, Net nëmme vun eise Memberen, mee mer wëllen offensiv goen bäi d'Acteure vun dëser Gesellschaft. Dat heescht, mer wëlle bäi d'Gewerkschafte goen a mat de Gewerkschaften zesummen dësen, eise Wahlprogramm diskutéieren. Awer net nëmmen d'Gewerkschaften, och d'ONGen, och d'Associatiounen, d'Ëmweltbewegung. Mer wëllen zesumme mat deenen eis Argumenter diskutéieren an och bereet sinn, se ze amendéieren, Verbesserungsvirschléi opzehuelen, sou datt dee Wahlprogramm a senger definitiver Fassung Mëtt September wäert publizéiert ginn. Mir ginn inhaltlech vir, mat Argumenter. Zweetens, Mär sinn nom Wahlprogramm wäerte mer zwou Zeitungen nach publizéieren. Zeitungen an deene mer rëm eng Kéier eis Argumenter duerleeën. Zeitungen wou Text dra steet, wou natierlech och Fotoen dra sinn, mee wou den Text an d'Valeur, d'Kraaft vum Argument méi staark a méi wäert am Virdergrond stoen, wéi d'Ästhetik vun deem Ganzen. Mär wäerten natierlech och am Internet aktiv sinn. Mer maachen Internetcampagnen, well dat e Medium ass, deen net nëmme Jonker uschwätzt, mee et ass virun allem e Medium, deen an där Hinsicht demokratesch ass, well en oppen ass, nach oppen ass. Mär kämpfe jo och fir d'Oppenheet vun Netz. Mir wäerte ganz vill iwwer Internet natierlech kommunizéieren. An dann, do wou mer ganz staark eis wäerten amëschen, dat ass d'Präsenz bäi de Leit, d'Präsenz an der Strooss. Mir wäerten e ganz mobile Wahlkampf féieren, wou mer net nëmme Stänn maachen, mee wou mer ganz bewosst wëllen déi Argumenter, déi mer hunn, mat de Leit zesummen diskutéieren. Mir wäerte ganz vill an der Ëffentlechkeet sinn, sur la place publique, ab September, wann d'Rentrée erëm fäerdeg ass. A mer wäerten argumentéieren an zu all Punkt eegen Argumentairen eeben och entwéckelen. An da komme mer zu der zweeter Stäerkt, déi mer hunn, dat ass nämlech d'Engagement vun eise Memberen, vun eise Sympathisanten, d'Engagement vun all deene Leit, déi dofir gesuergt hunn, datt déi Lénk esou staark ginn ass an ëmmer méi staark gëtt an där Situatioun, wéi mer och haut hei zesumme sëtzen. Mär loossen eis Panneauen net baue vun enger Firma, Mär bauen eis Panneaue selwer an dat ass militant Aarbecht. E groussen Deel vun eisen Zeitungen, déi mer publizéieren, déi loosse mer och net verdeelen, mee mer verdeele se selwer. An 't ass den Engagement vu jiddwerengem Eenzelne vun eis, a jiddwereen Eenzelne vun eis ass dorunner bedeelegt, wéi e grousse Succès a wéi eng grouss Portée eis Campagne kréie kann. An dann drëttens, wann ee seet, et kann ee keng Materialschluecht féieren, si mer eis bewosst, datt mer awer op d'Sue vun eise Memberen, Sympathisanten ugewise sinn, fir och dat kënnen ze maachen. Där gesitt, et ass bescheiden, awer ambitiéis, bescheiden, awer ambitiéis. Fir dat maachen ze kënnen, brauche mer natierlech och Suen. An wéi och schonn een an aneren, op anere Plazen, an anere Rapporte konnt liesen, zum Beispill iwwer d'Konten, déi dann all Joer presentéiert ginn, Mär hunn e proportional ganz héijen Undeel vu Suen, déi mer kréie vu Leit, déi Sympathisante sinn oder déi Membere sinn, déi en Ordre permanent maachen. A vun deene Sue liewe mer. A mer mussen och kloer maachen, firwat et wichteg ass, datt et eng Lénk gëtt a firwat eng Lénk gestäerkt gëtt, am Sënn, wéi den David et gesot huet, zwee, dräi, véier, wie weess, vläit esouguer méi Sëtz. Et ass eng Campagne also, déi mer militant féiere wäerten, eng Campagne, déi mer féiere musse mat Häerzeblutt. An och doranner si mär staark. Well ech mengen, datt mer méi staark doranner si wéi aner Organisatiounen. Mir mussen déi Campagne féiere mat deem Häerzeblutt a mat Léift, well dat wäert eis ënnerscheede vun deenen aneren, well duerfer steet déi Lénk an net eréischt mä muer, wéi dat heescht, net eréischt muer, mee haut schonn, well mär hunn haut scho Loscht, mär wëllen elo de Wiessel, elo déi Lénk. Merci.